Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Юха а Делан лаамца вай цхьаьнакхийтий «Дахар куьзга» цӀе йолчу передачехь. Тахана вайн къамел хир ду нохчийн яздархочух Хасаев Хьамзатах лаьцна. Цунах лаьцна къамел дан вай студи кхайкхина оцу яздархочун библиограф йолуш, филолог йолуш йолу Хасаева Нуржан. Нуржан шен хенахь хьехархо хилла а ю Доча-Борзахь, циггахь директор ишкола хилла а ю, вай дешаран министерствехь кхечу наха белхаш бина а ю. ТӀаккха цундела, суна хьахетарехь, Нуржана мелла а вайна ца девзаш долу, пайде долу хӀуманаш дуьйцур ду вайна Хасаев Хьамзатах лаьцна. Нуржан, вай кегийрхошна тӀекхуьуш болу, кегийрхошна башха цуьнан кхолларах лаьцна халахеташ делахь, дукха хӀума ца хаьа, хӀунда аьлча пхоьалгӀачу, йоьалгӀачу классашкахь жима дийцарш ду Хасаев Хьамзатан. Уьш доьшуш школьный программехь башха дукха хан ца ло. Цундела вай дешархошна, вай хьовсархошна къаьсттина Хьамзатах лаьцна, цуьнан дахарх лаьцна, цуьнан кхолларх лаьцна жима къамел деш бакъ хетара суна. Хьамзат дӀаволучу хенахь ша хьехархочун балха тӀера дӀаволавелла ву. Ва иза Доча-Борзехь вина ву, хьалхарчу маьхьа 36-гӀачу шарахь. Нохчий иза кхоьлина буьйса тӀеоьцучу хенахь, хӀетахь и жима хилла. ЦӀера дахарх лаьцна дуьйцуш, цунна кӀезиг хӀума дагадохура цунах лаьцна. Цо а гойту цуьнан хан жима хилла хилар. Первый классе деша вахана хилла иза, цхьа четверть чекхдаьлла а ца хилла, цхьа чекхдаьлла бен ца хилла церан. ТӀаккха цо ша деша цига цӀера даккха шаьш дӀадуьгучу хенахь, хьалха школаш муха хилла ярташкахь, меттиг ца тоьучи, цхьаьнгге цхьа чоь а йоьхий, оцу цӀено чохь класс йоьллуш хилла-кх. Иштта и класс хьайиллина хилла цуьнан Белит бохуш йолу церан цӀа чохь. Оцу Доча-Борзехь. Доча-Борзехь. Оцу класс чохь доьшуш болуш шайн цига хӀун хилла, мила хилла а ца хууш ситуаци хӀоьттинчу хенахь, иштта шена хӀун ду а ца хууш хилла-кх церан иза, хуьлуш хӀетахь хилла хӀума царна. ТӀаккха цунна и оцу цӀера дахарх мурах лаьцна цунна хӀума а дийца ца хаьара, юха цӀера даьхначул тӀаьхьа цига Восточных Казахстане кхочу уьш, Семипалатинской области. Цига дӀанисбина уьш, цига дӀанисбинчу хенахь, школе дӀа сразу дӀа а нисбина хӀума ца нисделлий вай, и школе воьдучу хенахь иза 9-10 шо а кхаьчна дикка хьекъална. Хьалхара классе. Хьалхара классе воьдучу хенахь 9-10 шо кхаьчна воккха хилла. ТӀаккха дешар тӀехь кхиамаш бохуш шайн ма-хуьллу деша-м гӀиртина уьш цигахь, церан дӀадоьдуш долу гӀуллакх и дешар хаар доцург кхин сов даьлла хӀума лело йиш хӀума а ца хилла. Иштта дӀадоладелла цуьнан школехь долу дахар. Юха цига Казахстанехь 10 класс чекхйоккху цо. Цигахь и 10 класс чекхъяьккхинчул тӀаьхьа цигахь кхидӀа институте деша вахале балха дӀанисло иза. ХӀетахь массо а балха дӀанисбелчи доккха хӀума а долуш хилла. Цигахь балха дӀанисвалар цуьнан свинцовый заводехь нисделла. Юха 58 шарахь хьажа хӀотта цӀа вогӀу и кху Нохчийчу. 57 шарахь гергара нах жима хьалхе цӀа баьхкина хилла, цаьрца шен да-нана, доьзал берриг Лениногорскехь болуш, кхуза хьажа хӀотта цӀа вогӀу иза. Юха цӀа веанчул тӀаьхьа кхузахь хьал дан муха ду а хьажий, балха дӀахӀотта гӀерташ, цхьана шина шарахь лела а лелий, цунах кхин гӀуллакх ца хилий, юха а юха вахана нисделла. Юха эцци заводе шен юха балха а вахана, цигахь дешна цо. Юха гергара нах цӀа баьхкина хилча, церан семья тӀаьххьара йисина хилла цигахь. Цигахь воьдий хьехархой училище? Ца воьдий. Гергара нах тӀаьххьара бисина, гергарчарех тӀаьххьара йисина хӀара Хьамзат доьзал хуьлу, сан ненан ден доьзал бу иза. ТӀаккха уьш ша гергарчара цӀа дуьйла бохуш, шайн меттигаш, белхан меттигаш дика дӀа а нисъелла, шайн цига Ӏаш болу уьш гергарчу нахана тӀе цӀа бахка а лаий, 71-чу шарахь цӀа боьрзу уьш. Юха цигара цӀа бирзинчул тӀаьхьа юьртахь хьехархочун балха а хӀуттуш, хӀоттале цкъа училище чекхйоккху цо. Цул тӀаьхьа хьехархочун болх беш, вайн нохчо-гӀалгӀайн пединститутехь деша воьду иза. ХӀетахь историко-филологический олуш хилла цу факультетах, цу факультете деша воьду иза. Цигахь доьшуш волчу хьехархочун болх бо цо. Делахь хӀетахь дуьйна са а зорбане вуьйлуш вара иза. Хьуна дагадогӀу? Суна дагадогӀу иза. ХӀунда аьлча иза суна ненан ваша хилла а ца Ӏаш, сан хьехамча вара-кх иза. Цо аьллачунна тӀера ког ца боккхуш, цо деш долчу хьехарца, цу хьекъалх, цо хьалочу хьекъалх чекхъяьлла. ДукхагӀдерг сайна хилла долу, сайн похӀме тӀехь хилла кхиам а, ша долу хӀума а цуьнгара ду аьлла хеташ ю-кх со. Дукха хьолахь шен дахарехь нахана гӀуллакх дан лууш, нехан гӀуллакхе хьажа лууш хилла стаг вара иза. Йоза-дешар тӀехь а, кхетош-кхиор тӀехь а, Ӏилма дезийтар тӀехь а берашна. Школехь болх бина а ца Ӏаш, и бераш кӀирнах шозза-кхузза оцу хьуьнах дигина, хьуьнхахь, оцу хьуьнан хозалла гойтуш вара-кх иза хьехархочун болх беш дуьйна. И цуьнгара мичара хилла хьуна аьлча, цуьнан да, деда, уьш массо а хьуьнца доьзна дахар а долуш, хьуьнан белхалой хилла. Цуьнан да вай цӀера дагӀалий, хӀетахь объездчикаш олуш хилла цунах, старший объездчик хилла. А деда иштта хьуьнан тӀехь паччахь заманахь хьуьнан тӀехь белхаш беш волуш, хӀокху вай Нохчийчохь хьуьнан техникум йиллуьйтуш волуш, совет Ӏедал цӀа догӀучу хенахь, хӀинца хьуна дагадогӀу ца догӀу ца хаьа суна, обкомовский дачнаш лаьттачу меттигера ЧӀишка дӀавоьдучу новкъа тӀехь. Оцу ЧӀишка дӀавоьдучу новкъа тӀехь церан и некъ тӀехула дӀабоьдуш бара, оцу бухахь лаьтташ яра и меттиг, и обкомовский некъ бухчохь. И меттехь оцу ЧӀишка а, Доджа-Борзе а шуьйта оцу трасси тӀехь и техникум йиллуьйтуш хилла цуьнан деда, Хаси Мус, цунах шолгӀа этаж юьллуш йолуш. Паччахь Ӏедал доха а доьхна, революци тӀейогӀуш юха хӀетахь массо а адам, массо а озадала дезаш хилла дукха долчу хӀуманех. Эццахь озавелла, ша юьллуш яц аьлла, цо и техникумаш йохкучу, ша тӀеоьзна йолу гӀишлош яра гӀирс, ша долу хӀума болччохь битина, цунах дӀаваьлла-кх иза, ша юьллуш, йитина-кх цо и кхидӀа шена тӀе ца лоцуш. И цуьнан дахарера и бакъдерг суна хиъна дац. ТӀаккха оцу Хьамзатан да хьох хьуьнан белхало, деда хьуьнан белхало хилла? Деда хьуьнан белхало хилла, хьуьнан тӀехь хьун езаш хилла, хьун Ӏалашъяр тӀехь чӀогӀа ша болх беш. ТӀаккха и дуьйцу те цо, вай ширачех волу яздархо Халид Ашаев 1916-чу шарахь Петарбухе хьуьнан бахам институте деша воьду-кх, цунна лаша совгӀатана олий цхьа книжка тӀе цхьа эпиграф тайпа Эпиграф ю-кх цо, ю, ю. Оцунах лаьцна эр хир ду ахь, дуй? Цуьнан Халид Ашаев, цуьнан воккха доттагӀа вара. Цуьнан дела а воккха хилла ву Халид Ашаев. ХӀетте нийса накъост санна цуьнца гергарло лелош вара иза. Ша мичча гӀала вахана цӀа вогӀуш хиларх, цунна цхьа совгӀат доцуш цӀа ца вогӀура иза. Бухара вахана цӀа вогӀуш дагадогӀу суна цо цунна Бухаре холхаз а деана. Цуьнан оццу чӀогӀа сий-ларам бара цуьнца, Халидца. И Бухаре холхаз а деана, йоккхачу АтагӀа вара куйнаш беш ваха боху стаг. Суна дагадогӀу йогӀуш цӀераш ю, иштта тхайн чохь яьхна дела, сайн ненан ден чохь яьхна дела. И Бухара холхаз цуьнга дӀа а делла, ша оцу Бухарара цӀа веача оцу Халидах кхетале, АтагӀа а вахана, цунна куй а байтина, и куй а эцна вахара иза Халид волчу цунна. Нохчийн куй байтина оцу Бухаре холхазах. ТӀаккха Халидца гергарло цуьнан массо а хӀуманна тӀехь дех-ненах санна дагавалар хуьлура цуьнан цуьнца. Даимна цунна тӀе воьдий. Цо гуттар чӀогӀа уггаре а коьрта Ӏилманча вай мотт хаар тӀехь, литература езар тӀехь, йовзар тӀехь, истори хаар тӀехь, этнографи хаар тӀехь, массо а социальный хьолаш тӀехь, массо а агӀор уггар коьрта Ӏилманча а, коьрта яздархо лоруш вара-кх цо иза. Нуржан, со 6-7 шарахь хьуьнан бахаман министерствехь болх беш волуш, пресс-службин куьйгалхо со дукха гӀиттаделла цхьаьнакхетарш хьуьнан бахамхошца. ХӀинца цхьаберш куьйгалхой бу уьш, масала, Шуьйтар Магомадов Хьусайн, Итум-Кхаьллахь волу куьйгалхочун гӀоьнча Сулейманов Апти, Кардонера, тӀаккха Цунцаев Ваха, Невран лесхозан директор. ТӀаккха уггар чӀогӀа Елюханов Ясан бохуш ву, 81 шо а долуш, шел кхо шо жима вара боху цо Хьамзат. Ша цхьацца хӀума кхуьнгара масал эца а дезаш, Ӏаламат чӀогӀа оьзда массо а хӀуманна тӀаьхьа гӀерташ, шел жима волушшехь. Иштта къонах вара боху. Хьан хетарехь тӀаккха цуьнан и хаарш, оцу ша яьккхина йолу ишколах, училищах доьзна а доцуш, дукхахволу оцу Ашаев Халидца цхьаьнакхетарех пайда эцна ца хир бу-кх цо? Цигара эцна хеташ ю. Цигара чӀогӀа, тӀаккха шен да вара цуьнан массо а хӀуманна тӀехь оцу хьуьнца долу хӀума. ХӀинца тахана оха чохь хаьттича, оцу хьуьнхахь мел долу дитта цӀе ма яра хаьара оцу тхан ненан дена. ТӀаккха цуьнгара хьаккхуьниг а дара. Тхо доьшучу хенахь цхьа масал дало луур дара суна. ЧӀоб аьлла кегий дара, хӀетахь хӀун ду а ца хаьара. ЧӀоб боху дош шайн оцу университетехь цхьаьнгге гочдало ца ло, хьажал элий. Иза хӀетахь Министерстве лесного хозяйства инженер-лесопатолог болх беш вара. Дика ду эт аьлла, вай оцу ерриг университетах чекхъелира сой, сан доттагӀа ВайтӀар Маретти. И цо и чӀоб дош гочдан ца хууш цхьанна. Ма доккху. Юха хӀетахь и нохчийн меттан кӀоргенаш вай кхача аьттонаш ма ца хиллера, и цӀа доьрзучу хенахь, баш нохчийн литература кӀорге е а йолуш цӀа дирзина а ма дацара вай. Вай истори юьхьанца дуьйна сан хила ма-еззара яздойчу вай дитина хиллехьара, вай хуур дара иза. Цу тӀехь бехк ца биллар, но цецдевллера тхо хӀетахь и ца хиъна. Цундела хӀинца а и книгаш, и цо яздина книгаш ешчи, берашна уьш йовзийчи, суна хьан хетарехь, берашна дукха хӀума девзар дара аьлла хета суна. ХӀун ларъяр тӀехь, дийнаш лардар тӀехь, олхазарш лардар тӀехь, шайолу хӀума лардар тӀехь, хӀуна чӀогӀа дика, царна хьекъал луш книгаш хета-кх суна, уьш берашна къаьстина. Нуржан, гӀарабевлла яздархоша, масала, Михаил Пришвина, Тютчевс ва Лермонтовс, цара Ӏаламах лаьцна дукха яздина, Ӏаламах лаьцна дийца а дийцина. Вай олуш ду-кх, хьуна вай бахам бу олуш ду, хьуна вай цӀа ду олуш ду. Оцу хӀуманех, оцу кхетамех Хьамзат, суна схьахетарехь, дуккха а шен хенара болчу нахал чӀогӀа дика кхетта хилла шен хенахь. Цундела цуьнан оцу 96-чу шарахь араяьлла йолу «Хьуьнан къайленаш», жимма оцу книжках лаьцна, цуьнан оцу суьрте дийцарех лаьцна, жиммал цуьнан коьрта Ӏалашо, тема, хӀун тема ю цуьнан? ХӀинца дукха юьйцу экологи боху. Цо оцу хенахь айина тема юй? Ас и книга карлаца эр дара хьоьга, цо сайх баьккхина цхьа бехк. Со Ӏаш ехаш микрорайонехь 46-чу школан юххехь яра. ТӀаккха оцу школа сехьа, иза хӀинца совет Ӏедал доха а доладелла, совет Ӏедал доцуш дара-кх иза, Нохчийчохь дӀадаьлла дара. Делахь вайна ваьшна йисина яра-кх и вешан мехкан хазалла а, вешан гӀалан хазалла а. ТӀаккха и оцу школа тӀехьаша, и школа совет Ӏедал долуш хенахь дуьйна схьа доьгӀна дитташ дара. Кегдина, цхьа куьг даьккхина стаг санний, цхьа зедина стеган чалх санна, цхьа вон ирча лаьтташ дара-кх и дитташ уже вайна дисинчу хенахь. Йо, халчу хӀоьттинера и, со йолчу вогӀуш и гина. Йо, тӀаккха хьо хӀун деш Ӏаш ю элира, хьо яц хьехархочун белхаш бина, хӀинца а беш хӀетахь со институтехь яра. А и муха магийтина аша, и школа хьалхара дитташ охьа а отуьйтуш? Я вай цигахь хьо цу школехь болх беш яцахь, цаьрга ала а алий, цаьрга оцу дитте Ӏуналла дайта. ТӀаккха и ша долу хӀума цуьнга хӀетахь дуьйна схьа а лалуш дацара. Цо даимна хӀинца хӀокху книга тӀехь цо мел дуьйцуш долу хӀума оцу ша хьуьнан чохь мел йолчу хазаллех лаьцна, цигарчу диттех, цигарчу экханех, цигарчу массо а садолчу хӀуманех лаьцна ду цуьнан дӀадолош дерг, зевне хьеший, олхазарех лаьцна дуьйцуш цо кху дийцар тӀехь. Уьш дерриш а дешна вай хӀинца хӀокху Жимма кийса теша, Нуржан, хьан аьтту белахь. Оцу автор мотт, суна бакъдерг дийцича, вай нохчийн яздархойх тоьллачарах цхьаъ мотт хета суна оцу автор Хасаев Хьамзат. ХӀунда аьлча иза со воцчу кхечара олуш ду, иза чӀогӀа цӀена цхьа зевне мотт бу-кх, аса къаьсттина вай Ӏалам дуьйцучу хенахь, дийначу вай акхарой юьйцучу хенахь. ХӀинца, масала, Ӏалам дийца вай даьхкича, кху тӀера цхьа жима кийсак йоьшур ю ас цуьнан лаьмнашкахь бохуш йолчу дийцар тӀера. Аьхке чекхъяьлла герга яхнера, дӀаоьхура хаза а, сирла а денош. Иштта цхьана дийнахь шарой орган аьтту бердаца хьалаболучу новкъахула воьдуш вара къена таллархо Аци Халид. Цо акхарош толла дукха хан яра. Делахь Халид дика лелалуш, бӀаьрг сирла болуш, экханан топ нийса тухуш вара. Халид зуламе доцу экха дуьйш хӀаллакдеш дацара. Цуьнан доккха мостагӀалла дара берзалошций, чагӀалкхашций. Оцу тешам боццучу акхароша къиза хӀаллакдора кхидолу экха, дийнаташ, церан кӀорнеш, буьхьигаш. ХӀинца къеначу Халида арабаьккхина некъ кхин Ӏалашо йолуш бара. Иза наггахь кочара турмал кара а оьций, лаьмнийн баххьашка а хьожура. Цуьнан тидам хуьлура массо а хӀуманна а, хьуьн чуьра хезчу шахтатаний, буххула охьадоьдучу шарой орган гӀовгӀана а. Говрарчу таьллас чохь Халида хьош яра туьхан талхаш. Туьха чӀогӀа оьшура дийнаташна. Иштта хестош, цуьнан ша йолу оцу Ӏалам дахар гайта долу доккхо шен чоьхьа дуьне гойту цо, шен Ӏаламе волу бӀаьргтохар гойту. БӀаьргтохар гойту цо, тӀаккха хӀинца цо кхузахь вуьйцуш волу и турпалхо, и воккха стаг хилла, и воккха стаг ву, и жима волуш дуьйна схьа ша хьун еш, хьуьнан тӀехь белхаш бина хилла а ву. ЦӀе хийцина яц? ЦӀе хийцина яц, Аци Халид, иза Дуьбиэвлара вахархо хилла ву. Цуьнца чӀогӀа мелла а гергарло. Самукъане нах бу олуш ду. Дуьбеоьлхой вай хӀинца болгарский габровцаш санна, забар чӀогӀа йолуш хилла нах бу. Цундела цаьрца гергарлонаш чӀогӀа хилла цуьнан. Нуржан, вайна ма-хаъара, Тургенев Иван Сергеевичах оьрсийн Ӏаламан говзанча олуш хилла, иштта Хасаев Хьамзатах иштта нохчийн Ӏаламан къаьсттина оцу орган хица долуш долу лакхахь итум-кхаьлла шара 12 долу агӀо юьйцу ас, и Ӏалам цо Ӏаламат чӀогӀа дика тиллина, ма-дарра а тиллина, и хаза меттиг ю, со дукха меттигаш хилла цигахь. ХӀинца таханлерчу дийнахь хьо школехь болх бина ю, хьехархо, куьйгалхо и школа. Таханлера берашна, гӀаличан болчарна хӀунда дуьйцу ахь, эвлашкахь долу берашна Ӏаламат кӀезиг хаьа вай акхарой цӀераш, дийнатий цӀераш, диттий цӀераш, беций цӀераш, и хӀун ду аьлла хета хьуна? Тахана, хӀетахь вай доьшучу хенахь, вай хьоьхучу хенахь, чӀогӀа тидам тӀебохуьйтуш, кӀирнах цкъа дигна а бераш экскурси олура-кх вай, экскурси дика дезаш дара-кх. И Ӏалам довзуьйтуш, эвла йисте, оцу Ӏаламийн безам бохуьйтуш, эвла йисте дуьгура, нагахь санна хьан хьуна гергахь яцахь. ТӀаккха хӀора буц йоккхий, оцу беца цӀе юьйцура хьехархочо. Дитта тӀе вуьгу, оцу дитта тӀера гӀа, и дитт, хӀун дитт ду дуьйцура. И ша долу хӀума Ӏамош, и оцу тӀехь программа яра кхетахь школашкахь. ТӀаккха хьуьнхам хӀетте-ветте, хӀинца оцу дочу борзехь оха болх бечу хенахь, оха хьуьнха дӀа а дуьгуш, хьуьнхахь йовзийтара оцу хьуьнан къайленаш, оцу сан ненос шен книги тӀе тиллина цӀе санна. ТӀаккха олхазарийн мукъамаш къасто а Ӏамадора бер. Средний классашкахь къаьсттина бохуьйтура цу тӀе тидам, юьхьанцара школехь и, юкъарчу классашкахь и. Лакхара классаш вай хӀетахь муьлхха шайн уьссалгӀий, уьтталгӀий классаш, уьш арахеца езаш йолу классаш йолу дела, царна дукха хан шайн дешар тӀе тидам бахийта езаш яра, а хӀокхарна мелла а дуьтий сахьт дуьтура программехь. Иштта оцу школера арахьа йолчу тематикан белхаш бан. ХӀинца тахана ас тхайн школа дахарехь хилла цхьа масал дуьйцур ду хьуна. ХӀетахь школаш, гӀалара школашший, ярташкара школашкий доттагӀаллаш лелош хилара. ТӀаккха хӀинца кху гӀалара 11-гӀа школа яра, дочу борзера школаца доттагӀалла лелош. Мукъачу дийнахь тхо мукъа ца хуьлура хьехархой, куьйгалхой. Мукъачу дийнахь оцу 11-гӀа школера бераш далош, автобусашехь дочу борзера школе богӀура хьехархой. Юха и бераш эцна, царна хьуьнах дуьгуш долчу беран жима кхал хӀума эзар ма ю, маца, цара шайца хьа а ца яхьа, хьа а яхьара, тӀаккха бухахь долу тхо хьошалла дан дезаш дара. Оха тӀаккха бухахь кечйой. И хӀума оьций, хьуьнах дуьгий, тхешан школера бераш хьехна а ца Ӏаш, тӀедаьхкина, оцу берашна а гойтура оха. И хьуьнан хазалла а, цигахь царна бан беза хьехамаш а бора, муха лела деза а гойтура. Тхаьш лелла девлча, тхайна тӀехь нех хӀитта ца магар гойтура. И ша долу хӀума Ӏамош, хӀетахь специально оццу хӀуманна сахьт хила дезаш дара-кх. Иштта хӀинца тхан тхешан доьзалехь, масала, оцу хӀуманна тӀехь хьехархо хилла лаьтташ Хьамзат вара. Даимна тхо гӀалара юьрта даханчул тӀаьхьа и хьалха а ваьлла, кечдой тхо бераш, массо а гулдой, цхьана доьзал шен доьзалчуннаш гулдина ца Ӏара, лулахь-кхуллара да лууш долу бер дуьгура. И бераш оьций, ша министерствехь и хьуьнах лор олу-кх вай цунах, болх беш волуш ша, тхо оцу хьуьнах а дуьгий, тхуна и хьехамаш а беш, тхуна и хьун йовзуьйтуш, тхан цу хьуьнан безам бохуьйтуш къахьоьгура-кх цо. А деша луучу берана шен гӀуллакх, массо а шен дан деза гӀуллакх охьадиллина гӀо деш амал яра. Нуржан, ас цхьа тидам бина цуьнан дийцарш тӀехь. Цо ша акхаройх лаьцна дуьйцучохь оцу акхаро, муха эр ду, физиологи юьйцу цо цуьнан. Барам, бустам, цуьнан йозалла, масала, и лу делахь а, я цӀокъ делахь а, кхин делахь а, уьш вай произведенешкахь цхьаллиг цхьана яздархоша йийцина яц. Цо ша лесопатолог волу дела, шена мелла а и хӀума гергарло дела, юьйцу хир ю-кх иза. Цунах дуккха пайда оьцу. Таханлерчу дийнахь, Нуржан, цуьнан кхолларалла берашна ца йовзар цхьа бахьана суна хаьа, книга тӀаьххьарлера цуьнан и говзар араяьлла, 91-гӀа шарахь яьллий? Яьлла. Дукха хан яьлла. Суна схьахетарехь, вай яздархойн союзо жима ойла а йина, и говзарш юха хьа а эцна, цуьнан арахецчи, таханлерчу дийнахь ишколехь хьоьхуш долчу хьехархошна, берашна къаьсттина Ӏаламат пайде хир яра аьлла хета суна. Нуржан, кхин хӀун эр дара хьайн ненавешех, яздархочух лаьцна? Аьлла долу и вай бераш, и книгаш ца хилла иза. Цо даимна цуьнан гӀайгӀа еш, цу тӀехь болх бан вола ма велира иза. Цо чӀогӀа сатуьйсура шен пенси вахар. Нуржан, иза пенси хан тӀекхаччалц ца вехира, пенси вахале чӀогӀа сатуьйсура, шен хан йоккха а язйина мукъа а хилла елара шен, олура цо. Ша оцу бераш иштта оццу методический пособиш. Оцу жанрехь берашна язйинера ша. Массо а къаьмнийн, особенно оьрсийн къаьмнийн ю и олура Виталий Бианки. Цуьнан и книгаш масал далийра цо, тхойшинна къамел хуьлуш даимна. Иза Виталий Бианкис санна, оцу вай берашна язъеш, и хьун йовзийта, хьун къайленаш йовзийта книгаш язйира ша. Цкъа пенси вахана ваьлла велара ша, олура цо. Пенси ваханехь кхин ша болх бийр бацара, яздеш Ӏийр вара ша. Юха оцу министерствера дӀа а ваьлла, вай Совет Ӏедал догӀале иза охотуправление республики начальник вахара, жима болх кӀезиг хир бара шен, язде хан шорта хир яра шен. Юха оцу цига вахана дукха хан ялале, вайна ма-хаъара, хӀара хийцамаш а хилла, 93-чу шарахь цӀеххьанаш, и кхозлагӀа книга арахеца язйина кийча а йолуш, цуьнан кхалхар хилира, инфаркт хилла. ХӀара тӀебогӀу болам, шадерг и бохам ца лалош, цу тӀехь дукха дуьйцура цо. Эццахь и кхалхар хилла юкъах елира цуьнан и книга, уже арахеца кечйина а йолуш. Иза йисира кхозлагӀа. Нуржан, тӀаккха оцу дисинчу куьйга йозанех царах хилларг церан кхоллам хаьий хьуна? Цу куьйга йозанах тхаьш девдда тхо кху гӀалара доцчу борзе дахча, цигара дӀа тхаьш довдуш, массо а хӀуманах цӀе юьллур ю аьлла, хета а ма ца хетара вайна хӀетахь. Ас и шайолу, ас сайн куьйга и книга диванаш хуьлура хьалха хьалайоьллуш. Оцу буха а лачкъийна, и тоьлла йолу и книгаш библиотека дукха йоккха яра цуьнан. Кхаа-еа чохь яра цуьнан библиотека. Именно и цуьнан и язйина, и куьйга язйина и книга яц, оьрсаша рукопись олу цунах, иза аса оцу цхьацца дукха йолу цуьнан куьйга язйина хӀумаш оцу диван буха ехкира. Эццахь массо а довда а деза. Са дадина воьдучу стаг и уьш хьаэца катоха а лара ца е, эццахь кхин тхуна кара ца йогӀуш яйра уьш. Нуржан, ахь тахана вай цхьаьнакхетарехь, дукха ца дийцинехь, Ӏаламат мехала пайде хаза къамел ди яздархочух, хьайн ненавешех Хасаев Хьамзатах лаьцна, Дала гечдойла цунна. Иштта таханлерчу дийнахь цуьнан кхоллараллин тӀе тидам а бохуьйтуш, цуьнан произведенеш, цуьнан говзарш юха ара а хоьцуш, нагахь санна вай хилча, вай берийн Ӏаламе болу безам а, кхетам а, хьежар а кхечу кепара хир дара. Хьуна вай массеран а бахам бу олуш ду, цундела и массара ларъе езаш ю, дийнаташ ахаро елахь, царна а терго ян езаш ю. ТӀаккха хьуна тахана передача ярна, иштта къамел дарна Дела реза хила. Хьоме махкахой, цу тӀехь оха ерзайо тхайшиъ рогӀера передача. Даим сирла хуьлда шун дахар куьзга. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.